wedi wneud. Okay? Wel, croeso i chi gyd, a mae'n braf eich gweld chi y bore yma eto. Ac i ni fel arfer yn estyn cyfarchion i'n cyd-aelodau i gyd, ac yn meddwl yn arbennig am y rhai sydd yn teimlo eu hunain wedi hynysu ac yn methu ymuno gyda ni. Ac yn meddwl am y rhai hefyd sydd mewn salwch, ac am y rhai o'n plith sydd wedi dioddau o'r pandemig yma. Nawr, 3 enw wedi glywed, falle bod yna fwy, ond i ni'n meddwl am Mike a Wyn Wed, ac yn meddwl hefyd am Irene Hughes, sydd wedi bod yn ddigon clwc, mae'n debyg, yn ystod y bythefnos diwetha yma. I ni'n cofio'n gynnes atyn nhw ac yn dymuno'r gorau iddyn nhw. Mae'r aelodau i gyd bellach wedi derbyn llythyr yn trafod nifer o faterion, ac yn eu plith nhw, wrth gwrs, y penderfyniad i gadw cyfrifon y llynedd ar agor tan ddiwedd y mis yma. Mae Liz yn barod iawn i chi gysylltu â hi, os ydych chi'n siŵr faint i chi wedi gyfrannu hyd yma. Mae Gwerfyl eto'n ceisio dod fewn. Reit. Newch chi ofalu mudo'ch hunan os gwelwch yn dda, Gwerfyl. Diolch yn fawr. I ni'n diolch i Liz am ei gwaith, a gobeithio na fydd hi ddim yn cael gormod o alwadau ffôn. Mae Richard eto yn trio dod fewn. Mae'r cyswllt yn wael bore, mae'n amlwg dar rhai. O nage, mae'n ddrwg da fi. Richie sy'n yna. Bore da, Richie. Wel nawr, ni'n diolch i Liz. A mae Liz hefyd wedi cael llythyr oddi wrth y banc bwyd, yn dweud fod y banc bwyd yn symud yn y dyfodol agos, os ydyw wedi symud, i festru'r Hope, Capel yr Hope. A nhw wedi gofyn am ganiatâd i ddefnyddio cyntedd y capel, cyntedd Tabernacl, i barcio ceir y gwirfoddolwyr yn ystod y 2 fore y mae'r banc bwyd ar agor. A wy'n siŵr bod chi ddigon hapus bod Hyw a Liz a finne wedi cytuno dan gilydd yn enw'r eglwys i roi caniatâd iddyn nhw. Yn enwedig o gofio am ein cefnogaeth ni, cefnogaeth ariannol, am y 2 fis nesaf beth bynnag i'r banc bwyd. Nawr, jyst un peth ymarferol. Wi wedi'ch mudo'ch i gyd. Sori Hywel, mae Iorwerth ar agor. Iorwerth? Newch chi fido'ch hunan os gwelwch yn dda. Ne, gai ddweud fel hyn. Right? Rhag ofn i ni glywed canu, neu sgyrsiau, neu galwadau ffôn yn ystod yr Oedfa bore yma. Gai ofyn i chi bido twtsia dim. Ac am yr awr nesaf i gogio mewn cwrdd crynwyr i chi. A ddylen ni fo'n iawn wedyn. Nawr mae'n bleser mawr da fi. Un arall yn cyrraedd, Colwyn Jones. A rhaid i fi wneud... Mae Dylan yn dweud ei lle wneud mute all trwy'r amser. O dyna ni, na fi wedi wneud e nawr. Croeso Colwyn. Mae'n bleser mawr i groesawu Parch Dylan Rhys Parry ato ni y bore yma eto i arwen yr Oedfa. Fe gawson ni fendith a mwynhad os gael ddweud yn ei gwmni fe rai misoedd yn ôl. A wy'n siŵr mai fel ni bydd hi y bore yma eto. Croeso cynnes i'r cwmni Dylan a diolch yn fawr iawn am dyfarodrwydd i arwen yr Oedfa a gael ddymuno pob bendith ar dyweinidogaeth di y bore yma. Gai drosglwyddo nawr yr awenau dy ddwylo di. Diolch yn fawr iawn, Hywel, am y croeso cynnes unwaith eto. Mae'n
hyfryd iawn gael bod yn eich cwmni chi, nes I fwynhau yn hun tro diwetha. Ac mae'n braf bod fi yn y gogledd ac yn dal yn gallu eich cyfar chi hyd yn oed rwan drwy'r cyfarpar yma sydd gennym ni. O cychwyn y flwyddyn yr ail Sul bellach yn dydy o 2021. Yna ni gychwyn hefo gweddi, gadwch i ni weddio. O Dduw, ein tad, diolch i ti am y cyfle I ddod i'th bresenoldeb di, a hynny mewn gwasanaeth. Ie bynnag ydyn ni, da ni'n gofyn I ti I fendithio pob un ohono ni. Gad I ni dy foli di, dy glodfori di arglwydd, a hynny ar gychwyn blwyddyn fel hyn. Gad I ni wrando ar dy lais di, a gad I ni ddysgu o dy arweiniad di, gad I ni garu'n gilydd, fel yr wyt ti eisoes wedi'n caru ni. Bydd gyda ni felly drwy dy lan ysbryd. Gan y bod ni'n gofyn hyn o yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, dwi'n mynd i neud share sgrin rwan ac yn mynd I droi at Emyn. Emyn bro Aber yn fan hyn. Yn neud yn siŵr bod chi yn clywed hefyd, share sound. Dyna ni, gadwch chi ganu yr Emyn hon felly.
Mae fy ddaw yn darlleniad ni bore yma o lythyr cyntaf Pedr ac i'r benod gyntaf adnodau 3 I 12. Ydych ni wrando ar y darlleniad yma felly. Clod I ddiw a thad i'n harglwydd Iesu Grist. Mae wedi bod mor drigarog ato ni. Mae'n ddechrau cwbl newydd. Da ni wedi cael yn geni unwaith eto. Ac am ei fod wedi codi Iesu Grist yn ôl yn fyw, da ni'n edrych ymlaen yn hyderus i'r dyfodol. Mae gan ddiw etifeddiaeth i'w rhannu gyda'i blant. Un fydd byth yn darfod, nac yn difetha, nac yn diflannu. Mae'n eich cadw ar eich cyfer chi yn y nefoedd. Bydd y Duw yn nerthol yn eich amddiffyn chi, nes byddech chi'n cael eich achub yn derfynol, am eich bod chi'n credu ynddo. Bydd pawb yn gweld hynny'n digwydd pan fydd y foment olaf yn cyrraedd o'r byd yn dod I ben. Felly gallwch fod yn llawen bod pethau'n anodd ar hyn o bryd, a'ch bod chi'n gorfod dioddef pob math o dreialon. Mae'r pethau yma'n digwydd mwyn dangos eich bod chi'n credu go iawn. Mae'r un fath â'r broses o buro aur mewn ffwrnais, ond bod ffydd yn rhywbeth llawer mwy gwerthfawr nag aur. Byddwch yn derbyn carmoliaeth, ysblander ac anrhydedd pan fydd Iesu Grist yn dod i'r golwg eto. Dych chi rioed wedi gweld Iesu, ond eto dych chi'n ei garu ef. Dych chi'n credu ynddo, eich bod chi ddim yn ei weld o ar hyn o bryd. A dych chi wedi'ch llenwi ar rhyw lawenydd cwbl wefreiddiol sy'n amhosib i'w ddisgrifio. Canlyniad credu ynddo yn y pen draw ydy y byddwch chi'n cael eich achub yn derfynol. Roedd y proffwydi'n sôn am yr achubiaeth oedd i'w rhoi yn rhodd I chi. Bydd nhw'n edrych yn fanwl i'r cwbl, ond heb ddeall popeth. Roedd yr ysbryd oedd gyda nhw wedi dweud wrthyn nhw ymlaen llaw am beth fydde'r Meseia yn ei ddioddef, ac am yr holl bethau ffantastig fydda'n digwydd wedyn. Ond beth yn union oedd ysbryd y Meseia'n cyfeirio ato? Pryd fydda'r cwbl yn digwydd? Esboniwyd iddyn nhw fod y pethau hynny ddim yn mynd I ddigwydd yn eu cyfnod nhw, ond yn y dyfodol, yn ein cyfnod ni. A bellach mae'r cwbl wedi ei rannu gyda chi, gyda rhai sydd wedi dod ar newyddion da I chi. Gyda nerth yr ysbryd glân gafodd ei anfon o'r nefoedd. Mae'r angylion hyd yn oed yn ysu am gael deall y pethau hyn yn well. O bendith Duw ar y darllen ar gwrando ar yn cyfer ni bore yma. Wel, mi gawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi rwan ac mae o'n weddi ar ffurf fideo gen I yn fan hyn. Ac felly mi gewch chi fyfyrio ar y geiriau yn fan hyn a'r darluniau sydd I gyd fynd hefo fo. Ac yna wedi'r fideo, mi gawn ni gyfle I ymdawelu am ychydig I gyflwyno'n gweddiau personol. Ac yna mi gawn ni gydadrodd gweddi'r arglwydd. Ond bod chi dal ar mute tra'n gwneud hynny, neu bydd rhai ar y frawddeg gyntaf tra bod eraill ar y trydydd neu'r pedwerydd. Felly gadwch chi ni droi at y weddi yma felly. Bendigedig yw'r arglwydd. Cariad yw'r arglwydd. Diolchwn i'r arglwydd. Diolch am greadigaeth a'n cynhaliaeth, am ein breintiau, ein bendithion a'n cyfeillion. Am Grist ein gwaredwr, am newyddion da ar Efengil.
am ddyfodiad teyrnas Dduw. Diolch am foddion gras, am oleini'r gair. Diolch am dy aberth ar y groes, am faddeuant pechodau, am gymod gyda Duw. Diolch am rym yr atgyfodiad ac am rodd yr ysbryd glân. Bendigwn Dduw yn ei gariad am ei holl oroddion i ni ei blant. Bendigedig yw'n harblwydd. Gadwch ni ymdawelu am ychydig cyn i droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduwyn Tad, cliw a derbyn yn gweddiau personol ni. Ac felly, yn enw'n harblwydd Iesu Grist, y trawn at ti gyda arweddi a ddysgais i ni. Ein Tad, yr hwn yr wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, dele dy deyrnas, gwneler dy wyllus. Megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein barau benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn unau i'n dyledwyr. Ac yna carwain ni brofedigaeth, eith i'r gwared ni rhag y drwg, gan ys iddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesydd. Amen. Wel, mynd o'n i droi rwan at yn emyn nesaf. Ac emyn gair disglair Duw sydd gyda ni yn y fan yma. Ddysg
Dros yr wythnos diwethaf, a bythefnos diwethaf mewn gwirionedd, yr hyn dwi wedi glywed a'i weld ar y cyfryngau gymdeithasol a gan nifer o bobl hefyd, ydy bod pobl yn hapus iawn i ffarwelio gyda y flwyddyn 2020 ac yn croesawu'r flwyddyn 2021 gyda breichiau agorad. Ac wrth gwrs, efallai yn bod ni'na hefyd yn falch o weld diwedd ar flwyddyn 2020, gan obeithio am flwyddyn gwell. Mi rydyn ni ond 10 diwrnod fewn i'r flwyddyn newydd. Ac os gwni sut mae pethau yn argoeli, ydy pethau yn ymddangos yn well. Ac o bosib ella nad ydyn nhw ar hyn o bryd yn ymddangos yn well, ond bod pethau i weld yn gweithredu mewn rhai manna. Ac wrth gwrs mae hynny yn ofid mawr yn dydy i bawb felly. Pob blwyddyn mi fydda i yn gwneud adduned blwyddyn newydd. Ac does na ddim gwobr yr un ohonoch chi i ddefalu pa adduned blwyddyn newydd ydw i'n ei wneud bob blwyddyn. Ond, allai'm deud bod fi'n cyflawni'r adduned yna pob blwyddyn chwaith am resyma amlwg fel ydych chi'n gweld. Ond os gwni faint ohonoch chi sydd yn gwneud addunedau blwyddyn newydd. Ac os ydych chi'n gwneud yr un adduned blwyddyn newydd, mae rhywun yn gwneud addewid iddo hun yn dydy. Y bydd o'n glynu at yr adduned honno gora ellith o. Ond yn aml iawn, rydw i, ac efallai sawl un arall, yn siomi yn hunan, hyd yn oed pan mae mond yn dod i fis Chwefror hyd yn oed. Mae pethau'n cychwyn yn dda, ond da ni'n siomi yn hunan yn aml iawn. Ia, addunedu. Y gobaith hefyd ynde. Da ni'n canolbwyntio ar y gair gobaith ychydig y bore yma. Ar gychwyn blwyddyn newydd hefyd, mi fyddai wastad yn dod yn ôl at rhai adnodau cyfarwydd iawn. Ac mi fyddai wastad yn dod at yr adnod yma ar gychwyn blwyddyn, sef adnod o lyfr y proffwyd Jeremia, ac i benod 29, adnodau 1 ar 10. Ac fel hyn mae'r adnod yn mynd, oherwydd mae fi sy'n gwybod fy mwriadau a drefnaf ar eich cyfer, medd yr arglwydd, bwriadau o heddwch, nid niwed, i roi i chwi ddyfodol gobeithiol. Ac wrth gwrs, does dim syndod mod i yn dod at yr adnod honno ar gychwyn bob blwyddyn wastad. Ond dwi'n credu fod yr adnod yma mwy nag unrhyw bryd yn ddilys ac yn bwysig i ni gofio heddiw. Yn enwedig ar ôl y flwyddyn ydyn ni wedi gael, ac yn dal i brofi, yn amlwg wedi profi caledi a siom hefyd. Ond yng nghyd-destun yr adnod yma, y flwyddyn 586 cyn Crist ydy hi, ac mae Duw yn barnu cenedl Jwda oherwydd ei hanffyddlondeb hi. Mae'r Babiloniad wedi ymosod ar Jerusalem. Maen nhw wedi cymryd dros 2,000 o garcharorion yn ôl i Babilon, gan gynnwys y brenin, gan gynnwys y swyddogion a'r crefftwyr hefyd. Ac mae'r Iddewon yn dweud, dydy hyn ddim yn fod i ddigwydd. Ni ydy pobl etholedig Duw, beth sydd wedi digwydd? Ac wrth gwrs, mae yna dropwynt yn digwydd yma yn does, bod pethau fel hyn ddim yn fod i ddigwydd i ni felly. Ar y pwynt yma mewn hanes mae'r genedl wedi hanobeithio yn llwyr. A mae'n siŵr y gallan ni hefyd deud fod yna anobaith, fod anobaith yn rhywbeth efallai da ni wedi brofi yn ystod y pandemig yma, ac ydyn ni'n dyheu am ddyddiau gwell. Ac felly mae'r adnod yma yn dod â gobaith. Mi roedd yn dod â gobaith i'r genedl,
Mae'n dod â gobaith i ni yna hefyd. Mae fi sy'n gwybod fy mwriadau a drefnaf ar eich cyfer, bydd yr arglwydd bwriadau o heddwch, nid niwed, i roi i chwi ddyfodol gobeithiol. Mor hawdd ydy meddwl weithiau mae ni sydd yn control, mae ni sydd yn cynllunio ar gyfer dyfodol yn hytrach na gadael i Dduw yn lliwio ni. Ac ymddiried yn yw hefyd. A mae rhaid i ni drystio Duw yn does. Mae rhaid i ni ymddiried yn yr arglwydd. Ydym ni yn cael yn siomi weithiau, ond mae rhaid i ni drystio Duw. Dwi'n cofio pam esh i i'r weinidogaeth ac pam o'n i'n fyfyriwr ar diweddar barchedig i'r Oswyn Jones wrth gwrs yn athro arnau. Ac yn fentor arnau, y parchedig Ron Williams, eich cynwynidog chi, wrth gwrs, yn Gaernarfon felly, yn fentor arnau. A dwi'n cofio cael cyfle i gychwyn prosiect i deuluoedd y Montnewydd tu allan i Gaernarfon. Ac cyfle oedd o i deuluoedd dod ynghyd i gael rhyw fath o ysgol Sul a rhyw wasanaeth anffurfiol hwyliog felly. Ac fi yna, yn berson brwdfrydig ac yn optimistig iawn, yn printio dros 500 neu jyst iawn i 1000 o daflenni i hysbysebu yr prosiect newydd yma. Ac yn cerdded o un tŷ i'r llall yn postio'r taflenni yma drwy'r post drwy'r drysa. Ac yn siarad hefo ambell i deuluoedd hefyd wrth i mi fynd o dŷ i dŷ. Ac yna'r diwrnod mawr yn dod daeth un teulu ynghyd. A fi nad i siarad efo dwsina o deulu tra yn cerdded Bonewydd. Ac o'na siom yn amlwg i weld yn yngwyneb i. Mi o'na flisters hefyd ar yn rhaid i ar ôl cerdded cymaint hefyd. Ond dwi'n cofio Ron yn deud wrtha i, does dim angen i ti fod yn siomedig, oherwydd o leiaf mae yna un teulu heddiw wedi clywed y newyddion da. Ac wrth gwrs wrth i stori mynd ar led, daeth mwy o deuluoedd am y misoedd nesaf. Ond mae'r adnod yma yn bwysig yn y sefyllfa yma hefyd. Da ni yn credu, mae dyma'n cynllun ni, mae dyma ydyn ni wedi baratoi, ond eto weithiau mae gan Duw bethau eraill mae am i ni wneud. Fi sy'n gwybod fy mwriadau a drefnaf ar eich cyfer, meddai Duw. Darlleniad arall oedden ni o gynnon ni heddiw, oedd o gyntaf Pedair pennod 1. Ac rhan o'r benod, y teitl sydd yn dwyn yr enw Clod i Dduw am obaith byw. Clod i Dduw am obaith byw. Mi ysgrifennodd Pedair y llythyr yma i gysuro ac annog y Cristnogion hynny oedd yn cael eu herlyd a'i camdrin am eu bod nhw'n dilyn y Meseia. Jyst oherwydd bod nhw'n Gristnogion, roedden nhw'n cael eu camdrin a'i herlyd. Ac felly llythyr i gysuro Cristnogion hynny sydd gennym ni yma. Ond nid ydy Cristnogion hefyd ym mhob oes heddiw angen eu hanog. Mae Pedair yma yn eu hanog nhw i foli Duw bod bywyd yn anodd. A mae'r ffaith i bod nhw wedi hachub yn sicr ac mae bendithion mawr yn dod iddyn nhw yn sgil hynny. Mae Duw hyd yn oed yn defnyddio eu treialon nhw i buro a chryfhau eu ffydd nhw. Rhywbeth sydd wedi bod yn galonogol iawn yn ystod y flwyddyn diwethaf ac yn ystod y pandemig yma ydy gweld cymaint o eglwysi yn defnyddio dulliau gwahanol i barhau i addoli Duw. I barhau i rannu'r newyddion da. Hyd yn oed gyda y pethau sy'n mewn grym, a gyda'r cyfnodau clo a methu dod yn llythrennol at yn gilydd i
lle o gyfarfod lle da ni wedi arfer gwneud. Roedd yn rhaid yn doedd i eglwysi feddwl mewn ffurfiau gwahanol. Mi rydyn ni wedi parhau i roi clod i Dduw drwy'r cyfnod. Tydi hyd yn oed rysa caeedig yn capeli ni ddim yn gallu stopio ni rhag addoli a rhannu'r newyddion da. Mae oedfaon yr undeb ar Facebook ac ar YouTube wedi bod yn gyswllt i nifer, ac mae o'n dda o beth gwybod fod cymaint wedi cyfrannu at hwnnw. Ffilmiau a gwasanaethau ar YouTube gan sawl eglwysi, a gwybod chitha hefyd wedi bod yn rhoi gwasanaethau ar YouTube. Gwasanaethau byw, Zoom, fatha da ni'n gwneud ar hyn o bryd, oedfaon ar bapur dros y ffôn. Ia, mi rydyn ni wedi gorfod bod yn greadigol, a hynny dros nos. A'r gobaith yw y byddwn ni'n parhau i wneud hynny. Yn parhau fod yn greadigol ac i arloesi hyd yn oed wedi'r cyfnod clo ac wedi'r cyfnod y pandemig. Mae'r cyfnod yma wedi'n cryfhau ni, ydw i'n credu. A hyd yn oed yng nghanol y pandemig gallwn fod yn obeithiol. Oherwydd fod gobaith ddim yn dod ohono ni'n hunan, ond i fod gobaith yn dod oddi wrth Grist. Yn Rhufeiniaid 5, adnod 3 i 5, mae'n deud hyn. A da ni'n gallu bod yn llawen hyd yn oed pam da ni'n dioddef. A mae'n bod ni'n gwybod fod dioddefaint yn rhoi'r nerth i ni ddal ati. Mae'r gallu i ddal ati'n cryfhau i'n cymeriad ni. A dyna sy'n rhoi i ni'r gobaith hyderus sydd gennym ni. Da ni'n gwybod y byddwn ni ddim yn cael yn siomi yn y gobaith yna. Am fod Duw eisoes wedi tywallt ei gariad yn ein calonna drwy roi'r ysbryd glân i ni. Ia, y dal ati sydd yma na. Y dal ati. Hyd yn oed pan fod na trialon, bod ni'n dal ati, a hynny oherwydd bod Duw yn cryfhau ni. Fod o wedi rhoi'r gobaith i ni. Fod o wedi tywallt ei gariad yn ein calonna ni, ac wedi rhoi'r ysbryd i ni. Dan mi rydyn ni wedi cael yn derbyn i berthynas iawn gyda Duw trwy gredu yn ddyfod ydan. A da ni'n gallu gorfeleddu os yw ein hamgylchiadau ni'n anodd ar y brydiau. A gallwn ni dystio i hynny yn ystod y flwyddyn diwethaf. Mae Iesu wedi marw dros da ni i ddod â ni berthynas iawn gyda Duw. Ac yn y gwirionedd hynny, mae gan ni obaith am ddyfodol gobeithiol. Beth bynnag am nawn o flwyddyn 2021, fe gofio ni nad ydyn ni ar yn ben yn hunan, fod Crist drwy ei lan ysbryd yn ein harwain ni drwy'r cwbl i gyd, a fod gobaith i'w gael yng ngwirionedd y groes a'r atgyfodiad, a na fyddan ni'n cael yn siomi yn y gobaith yna, am fod Duw eisoes wedi dywallt ei gariad yn ein calonna drwy roi'r ysbryd glân i ni. Awn ymlaen yn gwbl hyderus felly, na rhyd taith 2021. Er mwyn i enw. Amen. Mi gawn ni gyfle rwan i droi at yn hemyn olaf ni. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb. Mae'n hemyn gyfeithog iawn yn dydi. Dyna ni. A dych chi dal ar miwt, felly mi gewch chi ganu hynny'n faint lwcio chi.
nawn ni'n harwen ni mewn gras ac mi gewch chi ddeud hynny. Gewch chi gydadroddi hefo fi os ydych chi'n dymuno. Gras yn harglwydd Iesu Grist, a chariad yw, a chydeithas yr ysbryd glân a fydda gyda ni o'i. Yr awr hon, hyd byth. Amen. Dyna ni, mi gewch chi ddadfudo'ch hunan, dwi'n meddwl, neu drosglwyddo ar awena yn ôl i Hywel. Dyna ni. Dyma ni. Diolch yn fawr iawn, Dylan, am yn harwen ni yn hyfryd iawn y bore yma. A taro nodyn gobeithiol i ni. Diolch o galon am oedfa gyfoethog iawn i bob yr un ohono ni. Ac yn ni'n falch iawn bod ti wedi ymuno gyda ni i'n harwen ni. Diolch o galon. Wel nawr, fel arfer, ni'n rannu yn stafellodd am ychydig. A wedi bod yn trio neu syms fan hyn. I feddwl faint o stafellodd, a ni ffili cael ni'n byd i rannu mewn i 44 yn iawn. 44 o aelwydydd i ni. O fi'n meddwl os creau... 11. Wel ie. Pwy oedd hwnna nawr, Owen? Ie. Wel, 4 stafell dde hynny. Wy'n meddwl rannwn ni ryw 6 o stafellodd. Iawn? A wedyn dylen ni fod yn ryw 7.5 ohono ni. Trwy'r un ni. Cofiwch pan bod chi'n cyrraedd y stafell, eich bod chi'n dadfudo, os gwelwch yn dda. Na ni, dwi'n creu y stafellodd nawr.